Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhan i. Amen. Shalom amang inang, selamat pagi, selamat hari Minggu, happy Sunday, salam sukacita. Sarihon ngolu partondionmu. Amang inang, selamat beribadah bagi yang bisa beribadah. Tuhan memberkati. Dan yang tidak bisa beribadah entah karena situasi, kondisi kehidupan, sakit, penyakit, amanami, inanami naung matua naung suda gogo, tangiangnami Tuhanta ma tongtong na marorot daging nang tondimuna. Sehat-sehat ma amang inang di Minggu bolon sadari on, taingot ma marsaor di tonga ni huriana, jala tongtong tumangihon hatana. Epesus 4 ayat 25 sahat tu 32. Dibahen i bolongkon hamu ma gabus i. Hatahon hamu ma na sintong ganup tu donganna, ai ruas do hita sama hita. Ia tarrimas hamu, unang ma mardosa. Unang ma sanga mate mata ni ari so mintop rimasmuna. Unang pasiat hamu sibolis i. Naung manangko i unang be manangko. Mula ulaon ma ibana. Tanganna i ma sumarihon ngoluna, asa adong lehononna tu na hurangan. Unang ma ruar hata na busuk sian pamanganmuna. Naeng ma na denggan na tau padengganhon na humurang, asa dapotan uli na umbegesa. Jala unang ma arsahi hamu Tondi Porbadia ni Debata, naung disahaphon tu hamu tu ari haluaon i. Dao ma sian hamu nasa riting ni roha, dohot muruk dohot rimas, nang hata songgak-songgak dohot insak-insak. Songon i nasa hajahaton. Alai gabe na basar ma hamu sama hamu, angka parasi roha, masisesaan dosa ma hamu, songon panesa ni Debata di dosamuna di bagasan Kristus. Demikian firman Tuhan. Amanami, inanami, sebuah surat penggembalaan yang disampaikan kepada jemaat di Efesus untuk mengajak jemaat di Efesus senantiasa meneladani kasih Kristus. Di ayat 32, jelas di sana dikatakan, masisesaan dosa ma hamu songon panesa ni Debata di dosamuna di bagasan Kristus. Amang inang, topik ni minggunta mangondolhon ngolu na imbaru. Ra nunga tangkas be tajaha tabege songon dia do parange ngolu na imbaru na pinangido ni Debata marhite turpuk evangelium dohot epistel di minggu sadari on. Nonor do di patorang mamungka sian ayat 25 sahat tu 32. Angka dia ma ngolu na ingkon sipasidingon ni halak na porsea di Jesus Kristus Tuhanta i. Mamungka sian ayat 25, amang inang, bolongkon hamu ma gabus i. Nah, kan begitu. Jangan berdusta atau berbohong. Yang kedua, ya, jangan jadi pendendam. Kalaupun marah, jangan sampai matahari terbenam, amarahmu belum padam. Jangan memberi kesempatan kepada iblis untuk menguasai diri kita. Yang kemudian, jangan lagi mencuri. Ya. Dilanjut lagi dengan jangan keluar kata-kata yang tidak bagus, tidak sopan. Tetapi kita justru diajak untuk senantiasa mengeluarkan kata-kata motivasi, kata-kata yang baik. Dilanjut lagi, jangan mangarsahi Tondi Porbadia ni Debata, jangan mendukakan Roh Tuhan. Dan dao ma riting ni roha, muruk, rimas, songgak-songgak, insak-insak dohot nasa hajahaton. Amang inang, jika kita harus jujur, jika ditanya dengan jawaban yang jujur, apakah kita sudah melakukan semuanya ini, atau justru kitalah pelaku-pelaku yang dikatakan, yang diingatkan oleh penulis kitab Efesus ini, amang inang? Ate amang inang, ate. Ya, ise ma hita na barani mandok ndang hea margabus. Malahan ada istilah berbohong demi kebaikan. Wah, entah bagaimana itu penerapannya dalam iman percaya kita, ate amang inang, ate. Ya. Mencuri, Apalagi Bapak Ibu Saudara-saudara, ya, apalagi nih dari mulut ini. Ya, jelas dikatakan oleh penulis kitab Yakobus, Bapak Ibu Saudara-saudara, lidah, ya, mulut kita salah satu organ tubuh yang paling tidak bisa dikuasai oleh manusia itu sendiri. Ya, mamurai, mangkelai, marhata rorang, marhata barangsi, marhata jorngang, dan lain sebagainya. Apalagi Bapak Saudara-saudara, ya, mendukakan Roh Tuhan juga. Kita seringkali, kalau harus jujur, Bapak Ibu Saudara-saudara, muruk, rimas, songgak-songgak, insak-insak. Ise ison angka na jotjot olo manginsahi donganna. Nah, amanami, inanami na hinaholongan, mudah kita mengerti apa yang diinginkan oleh Tuhan dari firman hari ini. Tetapi justru yang mudah itu, yang ternyata sering kita lakukan, kita langgar dalam kehidupan kita. Nah, marhite Minggu sadari on, dipaingot ho inang, dipaingot ho amang, dipaingot nang hami. Asa tongtong tapasiding angka parange-parange ngolu na so denggan, ngolu na so mampangkorhon tu partondionta, nang tu pardagingonta sandiri. Amanami, inanami na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, adong tolu hal na naeng siondolhononnami, ya, na ingkon tapahusor-husor di pardalanan ni ngolunta. Asing ni angka parange-parange sipasidingon nangkining, tentunya, Bapak Ibu Saudara-saudara. Yang pertama, mari amang inang, kita tetap senantiasa meneladani perbuatan karakter Kristus Yesus Tuhan kita. Amin. Ai tangkas didok disi nangkining amang inang, masisean dosa ma hamu songon panesa ni Debata di dosamuna di bagasan Kristus Jesus. Yesus berkata, ai sitiruon do hulehon tu hamu asa dibahen hamu songon na hubahen i tu hamu. Mari amang inang, kita tetap meneladani Kristus Yesus Tuhan kita yang senantiasa menunjukkan kasih Allah Bapa dalam setiap pelayanannya, dalam setiap kehidupannya. Ate amang inang da, unang adong be di hita, ya. Berusaha ma hita amang inang pasidingkon nangkining angka parange-parange na so denggan i, alai tatiru ma pambahenan ni Jesus Kristus di ngolunta. Na paduahon, asa saut songon na didok ni epistel di Psalmen 34 ayat 1 sahat tu ayat 8 i. Ngolu na imbaru, parange ni ngolu na imbaru di bagasan Kristus i ma mamuji Debata. Pemazmur berkata, memuji Tuhan segala waktu, pujian kepada Tuhan tetap di dalam mulut kita. Asa unang be tong haluar angka hata-hata na so gabe, angka hata-hata na so denggan. Taingot na nidok ni panurat ni Jakobus ate amang inang ate, lidah kita ini salah satu organ yang paling sulit dikuasai oleh manusia itu sendiri. Dari satu sumber keluar kata-kata ucapan berkat dan ucapan kutuk. Ale angka donganku, ndang tama masa na sisongon i, ninna penulis kitab Jakobus. Maka ngolu na imbaru ni halak Kristen na porsea di Jesus, tongtong ma haluar angka hata na denggan, hata pujian tu Debata. Ya, kata-kata motivasi, kata-kata yang membangun. Mari amang inang kita cobalah ya, terus belajar untuk membuang kata-kata yang tidak bermanfaat dari mulut kita. Tetap semangati anak-anakmu di rumah, ya. Tetap berikan motivasi untuk tetap belajar, melakukan pekerjaan. Jangan jemu-jemu dalam memberikan nasihat, teladan kepada anak-anak kita di rumah, saudara-saudara kita atau orang-orang yang di sekeliling kita. Biarlah kata-kata berkat, kalimat-kalimat yang membangun senantiasa keluar dari mulut kita. Amin. Nah, amang inang, yang ketiga, Bapak Saudara-saudara, ya, yang ketiga, biarlah, ya, biarlah kita saling membangun. Ya, supaya orang yang mendengar beroleh kasih karunia, ninna nangkin di turpuk i. Ya. Ini saling membangun, Bapak Saudara-saudara. Mari kita sesama umat Tuhan, ya, janganlah saling mencela, saling mematahkan, atau saling mengejek, saling memburuk-burukkan. Ya, kalau mau jujur juga, Bapak Saudara-saudara, ini seringkali terjadi dalam kehidupan kita, persekutuan kita. Ya, di sada huria, boi gabe sega angka parsaoran, ala ni angka hata-hata na so denggan. Ya. Maka saya mau juga menekankan ini, amang inang. Marilah kita senantiasa mengeluarkan kata-kata yang membangun. Ya. Kata-kata yang saling mendukung, bukan saling memojokkan, bukan saling menjelek-jelekkan. Di tonga-tonga ni keluarga pe, amang inang, ya. Ringkot situtu do on. Saling mendukung, saling membangun, saling mendorong antara suami dan istri. Ya. Di tengah-tengah komunitas, di tengah-tengah pekerjaan kita, perusahaan kita, pekerjaan kita. Berikanlah kata-kata yang membangun kepada anak-anak muridmu. Berikanlah kata-kata yang membangun kepada pegawaimu, ya, pekerjamu. Dan entah kepada siapa pun kita bertemu, berjumpa, janganlah kata-kata yang destruktif yang keluar dari mulut kita, tetapi kata-kata yang konstruktif, yang membangun, yang bisa menjadikan orang-orang yang mendengarnya itu beroleh hikmat, termotivasi, sehingga nama Tuhan kita dimuliakan dalam kehidupan kita, dalam persekutuan kita, dalam komunitas kita. Amanami, inanami na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, taparateatehon ma i di bagasan pardalanan ni ngolunta, tapahusor-husor jala tongtong taulahon nasa tolap ni gogonta. Amang inang, selamat beribadah, selamat merenungkan firman Tuhan. Ai martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Diparbadiai Debata sipardame i ma hamu gabe sun denggan, jala diramoti ma roha nang pingkiranmuna, ias so hasurahan sahat ro di haroro ni Tuhanta Jesus Kristus Sipalua i. Amen.